miks liituda Go3-ga ? Meiega on ühinenud Discovery pluss , tervitage aplausiga . tõsielu sarjakümmargustest kaokidest , küürsikatest suhetest . nüüd võid mugavustsoonist välja astuda diivanilt tõusvalt . õpi oma autot tundma või otsi seiklusi , vaadates maailmaklassi dokumentaali . Discovery plussiga ületab Go3 finišijoone raudselt esimesena . lisaks meie senisele väga heale spordikanalite pakkumisele on nüüd sinu päralt ka lai valik eurospordi kanaleid . telli Go3 ja naudi Discovery plussi kuni 20. juulini lisatasuta . ja just seetõttu liitugi Go3-ga . järgmise põlvkonna teleteenus .